Rembesan banyu dari wadah pembuangan ratik di Basirih, Banjarmasin Selatan, ternyata membawa dampak pada warga di sekitar, terutama lahan pertanian wan perikanan, lantaran banyu rembesan tersebut telah masuk ke aliran persawahan wan sungai nang ada di sekitar wadah pembuangan ratik Basirih tersebut. Rembesan banyu dari wadah pembuangan ratik Basirih, Banjarmasin Selatan ternyata membawa dampak pada warga di sekitar, terutama lahan pertanian wan perikanan. Lantaran banyu rembesan tersebut telah masuk ke aliran persawahan wan sungai nang ada di sekitar wadah pembuangan ratik Basirih tersebut. Ini diungkapkan anggota Komisi 2 DPRD Banjarmasin, Nor Latifah, wayah pembahasan LKPJ 2022 bersama Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian, wan Perikanan Banjarmasin, jelang tengah hari Kamis 6 April 2023. Politisi Partai Golkar ini pun meminta Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian, wan Perikanan Banjarmasin untuk membicarakannya dengan SKPD terkait lainnya supaya permasalahan ini kada berlarut-larut hingga merugikan warga di sekitar pembuangan ratik tersebut. Dan bau bukan hanya terendam, tapi juga dengan bau-baunya lah istilahnya. Di situ yang terdampak adalah lahan pertanian dan juga perikanan. Nah, jadi mungkin mohon dicek kembali atau mungkin sama-sama kita melihat atau seperti apa. Jadi harus ada lintas komunikasi dengan dinas yang lain. Nah, tolong ini diinikan, Pak. Kepala DKP 3 Banjarmasin Muhammad Mahmud, wayah ditakoni Prima TV, menyatakan bila rembesan banyu dari wadah pembuangan ratik Basirih tersebut membawa dampak bagi lahan pertanian di sekitarnya. Terjadinya rembesan banyu tersebut dikarenakan lahan wadah pembuangan ratik terendam banyu pasang atau terjadinya hujan lebat hingga menimbulkan banyu lindi atau banyu dari ratik tersebut menyebar ke daerah nang ada di sekitarnya atau areal persawahan, sehingga mengganggu tingkat kesuburan lahan pertanian serta perikanan di area wadah pembuangan ratik Basirih. Menurut Muhammad Mahmud, permasalahan rembesan banyu atau lindi tersebut sifatnya hanya kontemporer atau hasil dari lahan pertanian tersebut aman untuk dikonsumsi. Apa lahannya itu tuh misalnya kalau sudah ditanami lagi kan, tapi kan itu kan karena banyunya kan dari situ, mungkin hasilnya kan jadi kada bagus kan. Nah, itu kan tidak selalu, temporer aja. Kalau memang terjadi pasang, mungkin akan itu. Kalau memang ya normal ya mungkin tidak terganggu juga. Kalau panas kada terganggu lah. Iya, tidak terganggu langsung lah. Cuma kalau ada hal yang seperti ini kan curah hujan kan tinggi deh, dan air pasang dia naik. Nah, itu kan otomatis jangankan yang kita di tanah tinggi aja kan terendam kan, apalagi yang sudah itu kan. Nah, makanya ada lindi kan pasti mengalir juga. Nah, ya. Kebetulan ada sawah di sana, itu aja, mungkin itu temporer aja, tidak selalu. Cuman ya mungkin ya tetap aja merugikan petani itu ya kan. Pak, hasilnya tuh aman jadi makan lah, Pak? Oh ya pasti bisa dimakan, Pak, karena kan itu kan di luar, Pak, itu kan anu ya, bukan mengganggu tanaman, bukan mengganggu hasilnya. Tetap enggak, tapi kan airnya kan terendaman situ kan, Pak? Terendam ke banihnya kan? Bukan mengganggu anu ya, Pak, produksinya, tapi apa, kesuburannya yang terganggu. Nggih. Kesuburan tanah. Berarti aman aja untuk dimakan, Pak, tidak ada masalah.